Charlie, this wiper guy, I dey conf small, bro. I dey conf because I see the figure, but I no sure. I dey ask the girl too, say no, e be the wiper no. Right now I dey conf, Charlie. But bro, see, you for fit think small, you dey bab, you for think. That's why you be human being. You for think how your baby no wiper. That connection, bro, e burst my mind. You for think. I sure, I sure. Charlie. Hey, my baby, what's my baby? My baby. Hey, hey, hey. Hey, Charlie, see how you heavy. After you go tell me say me I dey tear blow pass you. Why you think say be woman? Hey, hey. Person faint wey you dey push push me like that, you no go find maske for me. Hey. I dey faint again, catch me. Hey, hey. You go drink am with you. Yeah, I need to buy. Okay, after, after. Take me go, take me go. I dey die. Take me go. Oh, bro, take me go. I feel it, I feel it. Man of the street. I'm not interested, period. Hey. Is that why you texted me? Why you dey do me small boy like that? Hey, Ivy for Talanko, Ivy. Really for Talanko. Huh? They talk to swallow. Gia, Gia. Mic check, 1, 2, baby. Let's do this. Hype lyrics on the beat. Charlie, but this Becky, you get lights. So what dey happen for your side? That girl, no, you sure say she fine? What's up? What's up? What's up? What's up? What's up? Oh God, I like your shoes. Chanel. What's the latest news? Yeah. New guy, is he not cute? Check him out. Yeah, what's up? Who said this and who said what? Who did this and who did not? What's up on your line? What's up on mine? Yeah. Meet Joey, AKA Head Dice. Afika Hwama Tron of Deg Nkwan 9. Ɔse one pass here, he go cool touch. If you no be school, pep boys go take from Michelle. Because me, I be darling boy. You see this girl wey dey go like this? Yeah, the girl wey go fit be my serious girlfriend. She get all the specs. She dey qualify to be my new. See, see, I dey bab. Make we try solve everything finish. Yeah? If you finish, bro, this one I go take you go deliver. Make dem deliver you, bro. Because I see say what dem don do, be spiritual thing. Oh yeah, because I shock. In this your state, one wrong woman. State again wey I go take one. But you sef, you dey claim the prefe prefe wey you dey go church wey right now you dey form some King Solomon, King Solomon wey dey plenty women. Now you only one girl wey you get. Bro, Solomon said, all this is vanity. Which of the women die plus am? Bro, which of the women? Nah, people women o. What did they do? I dey guys, something dey ring for my mind because Solomon never talk say make you fear women. Solomon get plenty women o. Solomon be boss with chairman. He dey bab. So this You dey this your head. Where die you? Wetin I talk? See, I read. Solomon never talk say make you fear woman. He say you for fear the Lord your God. That boy, me, I no dey fear any human being for this earth top o. Woman, girl, small girl, big man, old woman. I no dey fear anybody. Only my Lord, my God. Yeah. How would Solomon be fit talk say? I see. Yeah. Where pay the come? Where pay the come? Make we move. Still serious matter. You must more energy wey you get wey you make I dey take waste time like that. Why, which level? Ah, Joe, Joe, go down. Ah, you dey come meet somebody for the road. Oh yeah, e small come o. Charlie, e small dey town. Charlie, e small come with some more things, things, things. Oh, but e small, but e come with more things and things. Wey the yogurt guy say one see. Charlie, bro. Charlie, that yogurt guy full o. I tell you. Listen, no be here. Joey, how you dey come? You meet anybody for road top? Somebody stop you for road top? Yeah, some nice looking girl. Hey, be here dey try talk with yogurt this one. With your girl. Oh nah, bro. Hey, Joey. Hey! That girl, maybe she text me right now. She said she dey come, she say you go run. Yeah, then I make she challenge. See, she dey try stop you, but e be like say you no give am eye. So she too. Hey, so bro, she say make we come in there. She know how we dey on the run. She go fit help us. Bro, she go fit help us. She wan help us. Only God can help us. No man. Me, I no trust women again o. I dey tell you. After what this girl do me, few weeks in relationship, wan take show my eye. For here. I no be say hard guy, hard guy, hard guy. Yes, hard guy association. We no dey mingle with the babes anymore. It's over. That thing stop. We stop. The association, we stop. Bro, stop the yarn, bro. See, this girl, she no go fit do us anything. She dey love AJ o, so the love she get for am, she go fit sacrifice things for us. Make we go in there. No, my mind no dey, but you go fit dey talk. Bro, forget the word. Woman, I dey talk, bro. Ah, for fear woman, live long. See, bro, see this girl. If you say make we go spend money and things for herself, she go go. Bro, if you are generation sense in your brain. Why you wan break the thing? Tell me, I don't like the way you dey talk to me. You wan kasa, I like how you dey treat yourself. Ivy. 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 Hey. I dey call you, no go come out. Hey, guys. Come, let me get you. Fifi, oh, this girl dey, she be my type o. I dey see am say she be my future wife. Hey, comot from the future inside, then enter the present. This girl, she no dey love you. How she no love me? Huh. Nice girl like that, I dey see am, eh. She be my wife material o. 6 yards, solid or more. 1 yard sef, you get money for am. 1 yard, you get money. I know you guys have come and but have you heard anything from AJ ever since he left? Oh yeah, oh AJ, AJ will be coming soon. Eh? Don't worry about that. But what do you know about this girl? I found it strange when the girl I heard moved in recently came knocking on my gate. Flashback. Hi, hello. Hello, how may I help you? I know you don't know me or anything, but I just wanted to know if I can ask you just a few questions. Okay, sure. Well, you've lived here for a long time, right? Yes. Do you by any chance know anybody by the name of Wiper? Wiper? No, please. Do you know, like, how does he look like? Any picture or something? No picture. He has like a mark on his forehead. No, I don't know anyone by that name. Why do you ask? No problem. Just a lost friend. Thank you. Okay. We all know who has the scar on the forehead, Landy. I thought it was a coincidence until I saw her walking with you. And I found it fishy because why would she come looking for her after what happened years ago? He's the same person as Wiper, right? Yeah. E be this boy. This boy wey go sell you out give him girl. Every girl you go see, you go follow. But why you dey sell me out for this? Comot for there. If e no be you, like today, I dey take my life do something better. Guys, guys, no be you sef, like, guys. You know them for anywhere. This is not the time for who is at fault here. If we really want to solve this as soon as possible, I think you should talk to Swallow. Hey, how you know Swallow? He's the one who told me the girl came looking for him, asking of Wiper. Hey, you, why Swallow go tell you this matter? Why Swallow be your friend? He likes me. Hey, wait, you dey like AJ, wey dey like Swallow. Charlie, my mind no dey for this girl. He knows I don't love him. Hey. Make we left this place. We go dey here now, then we go tell them say we come this place. I dey tell you. This girl, she know Swallow, she know Swallow AJ and things. Make we left. He knows I don't love him. Me, I don't care. Hey, Charlie, thank you for the water. I have to listen to Joey's advice today. But see, I thought you were coming to rest. Rest. Abi I talk you. You wan kill us for the sleep inside. To fiakwa. No, another time. I'll call you. Eh? I dey tell you. So what's up? What we dey do now? Charlie Joey, why? You no go fit make I feel free then think. E be so you talk the 30 minutes ago. Why you no get head to think? Me, I dey think say we for go see Swallow. Then tell am say what? Abi Swallow, you dey like the girl. So we go go in the name of Ivy. Tell am say we fit run Ivy for am. Abi Swallow hear my name for street. You know say I fit get any girl. Dey trust the brand. Yeah. Go on. That be all. If I tell am say I go run the girl for am, him mind go dey. Who no like better thing? Actually, I see say your head dey every day there, no, then you know your activity sef. Oh, no, sometimes I dey save the memory for some event, you know. Be so, be so, yeah, be so. Then try go find Swallow, then we finalize everything. Yeah. Then we move. Be true. So, ah, what's up? Why, what's up? I for lend you a battle. They say what? Make I bring 2,000 Ghana come take Suzy. If I wan make Suzy alive. Ha, Charlie. Ah, but you, why they send you this? I shock. I shock. But Suzy be my woman, so why didn't they send you? I shock, bro. Maybe they make mistake. Them save what I name different. Ah, Charlie, link up that. Why you and Suzy get something do? Oh, boss. Nah. Abi Suzy sef, you say be your side. Hey, you say what? Now I'm guessing. Hey, Charlie, me now go kill you myself. Hey, hey. Go ahead, you know my double. That the cover up give you, that the cover up give you. No, then the thing, it be Suzy then Enam. Wey me I for choose Suzy because then I'm a nine people there. Sorry. Oi, they haven't even sent the money yet. Relax. Huh? That's why he sent me here. He says this what he sent. What? Huh? What? Do they think we're joking over here? How dare they? Relax. Relax. You're telling me to stop. Hey, stop this. Come on. Stop this. Huh? But what can I do? I really miss AJ. Hey, so the plenty things I tell you for your house there, say Swallow fear am. You no dey hear. No, tell me, I'm listening. Gia, Gia. Mic check, 1, 2, baby. Let's do this. Hype lyrics on the beat. Charlie, but this Becky, you get lights. So what dey happen for your side? My girl, no, you sure say she fine? What's up? What's up? What's up? What's up? What's up? Oh God, I like your shoes. Chanel. What's the latest news?